Hayi ke umna okokoko ndibetha ngoncumo lukablanket. Ndavuka ezinzulwini zobusuku ndingakwazi ulala, ndathi chu ndachwechwa ndaya phaa kwenezikamareni. Kakade yinto le nto niyenzayo ebusuku abantu xa belele? Ukurhona kungaka? Nyani mntanam, nyani. Uye entabeni? Thixo wojola ulungile. Kuzawufuneka ndiqoqodise ndenze amalungiselelo yonke into. Kuzawufuneka kusilwe. Into yokuqala nomfundiso ukuba sifumane incwadi kagqirha. Sithethe nencibi abalwe nayo kumakhwenkwe azongena. Kodwa ke loo nto senexesha noko. Disemba sekude. Hayi no, azokwazi le nto Disemba. Ndifuna kule mpelaveki, Friday. Hayi, yima, lwesihlanu lo. Hayi bo, ayinokwazi ukwenzeka loo nto. Kunamalungiselelo kufanele benziwe nendlela yokwenza izinto. Kodwa tata uyabazi abantu. Okanye ikhona into yenzeka apha elaleni kule weekend? Kuzawufuneka ndikhawuleze ndibheke etown ndiyothenga imithombo khe ndilungiselela into yokwenza umqombothi nomakoti, ndihambe ndiyobalanda naba mama bomgalo, ndihambe ndiyobalanda. Ndizobalanda, mandibalande. Nayi nene. Hayi siyaxaxanyiswa ke ngoku. Sifakwe ebonini. I know you've got connections. Yalikhaya kwakhona yeli. Andiyithandi le nto yenzeka phakathi kwethu. Phakathi kwabantu siyahleka sincume, kodwa xa sisodwa kuba ngathi asazani. Sawuphila kanje kude kube nini? Mele ndenzeni ukuyilungisa le nto? It's too soon, Dad. Kwaye okwangoku ayikho ngathi le nto. We need to focus. Go Azandi. And what's to come.